West du emma daut Ieeschte sennen? West du daut emma daut Baste sennen? West du daut emma de hechste Städ han, waut to sajen han? Ooda interessieet die deenen? Welkom to de Evangelische Bootschoft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner un vondoag opp een Program, wua wie een Tekst bekjikjen von Markus Kapitel 10, wua Jesus siene Jinja komen no am met eene Froag. Twee von de Jinja froagen am: "Kjenn wie opp diene linkje Sied setten? Kjenn wie opp diene rajchte Sied setten?" En aundre Wieed, kjenn wie dän hechsten Plauz han? Wie wellen daut Baste? Un Jesus sajcht an von deenen: De Ieeschte woaren de Latste sennen. Fa dee, waut deenen doonen, es soon Plauz reed jemoakt. Un ekj jleew, dit es eene goode Lia fa ons aule, wan ons Fleesch well harschen, oba Jesus lieet leewa deenen. Wua emma du vondoag horchen deist, welkom. Wan du en Krankenbad best, wua en Kanada, ooda en Altenheim en Mexiko, ooda wua emma du best vondoag, en waut emma Omstenden du best, welkom. Ekj wensch, du woascht jesäajent derch dit Program, du woascht jetrocken. Un besonda vondoag, daut du woascht jeleit sennen en dien Hoat, daut du een Hoat fa Deenst woascht han. Dee, waut doa well huach sennen, mott een Deena woaren. Dee, waut doa stoakj es, mott de Schwake hoolen. Wie motten dan met een Rajchta sennen, ver wie däm Kroon em Himmel woaren jewennen. Ons Herr wosch de Jinja Feet, dan sitt uk krakjt soo. Un wan wie dan, dan hab wie sie noch mol. Well je deena, daut es waut wie motten sennen. Well je deena, krakjt soo aus Gott de Sän. Hee leet ons hia een Biespel, toom jäwen waut wie kjennen. Well je deena, sell wie sennen. Doa es nich Rum toom groot doonen, entwäda aus däm Kjriez. Stoawen no ons Sinja well, jäwen ons gaunz han. Bräakj ons Voda soo jebroaknet Broot, daut väle Menschen woaren jeholpen sennen. Moak ons de Uagen op, toom halpen dee en Noot. Un wan wie doonen, dan hab wie sie noch mol. Well je deena, daut es waut wie motten sennen. Well je deena, krakjt soo aus Gott de Sän. Hee leet ons hia een Biespel, toom jäwen waut wie kjennen. Well je deena, sell wie sennen. Hee leet ons hia een Biespel, toom jäwen waut wie kjennen. Well je deena, fa wie. Dankscheen fa daut scheene Leet. Du horchst hia no de Evangelische Bootschoft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner. Dankscheen fa vondoag horchen. Wie han väl jehieet en de Jeschicht von Jesus sien Läwen en Markus Kapitel 10. De Farisäa, dee froagen am wäajen Ehescheidunk un wada befrieen. De Kjinja, dee komen no am un hee nemt Tiet fa an. Un dan dis rikja junga Maun, dee kjemt jerant no Jesus. Dee well weeten, waut kaun hee doonen, daut hee eewjet Läwen haft. Oba sien Rikjdom es am wichtja aus Jesus nofoljen. Un Jesus siene Jinja, dee kjennen dit nich jleewen. Wäa woat dan daut Himmelrikj oawen? Un Jesus sajcht: Met Menschen es daut onmäajlich, oba met Gott sent aule Dinja mäajlich. Un dan latste Wäakj opp dit Program hieed wie dise Froag von Petrus. Wäajen ons, waut wäajen ons? Wie han aules hinjen jeloten. Un Jesus jeft dise mootje Wieed wäajen Beloonunk. 100-mol en dit Läwen un de Eewichkjeit to komen. Un ekj hop, du deist Jesus nofoljen. Du hast aules hanjelajcht en dien Läwen. Un du kjikjst verwoats to de Beloonunk, waut Christus haft fa die. Un nu woa wie werkjlich een poa Varschen äwagonen, wua Jesus rät von sien Doot fa daut dredde Mol. Interessaunt, daut äwa un äwa sajcht hee siene Jinja, waut woat passieren, daut hee woat motten lieden un stoawen. Oba vondoag woa wie een Tekst bekjikjen, waut wiest daut Hoat von Jesus. Veleicht gaunz daut Hauptthema von daut Markus Buak, daut es en dis Tekst jefungen. Jesus well han, wie sellen deenen. Enne Städ harschen ooda aundre kontrollen ooda daut wie motten bedeent sennen, wie sellen een Hoat han fa Deenst. Ea wie en dän Tekst nengonen, woa wie toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen vondoag no die, wie danken die fa disen Dach, fa dise Jeläajenheit, opp dit Radioprogram dien Wuat uttobreeden. Himmlischa Voda, ekj bäd fa jieda Persoon. Halp ons aus bekjeade Kjinja Gottes een Hoat han toom deenen. Halp ons doa to sennen fa aundre, dee Leew to bewiesen, dee to halpen en irjent een Wajch, waut wie kjennen. Himmlischa Voda, ekj bäd, daut dit Program wudd jereed woaren no dien Wajch, no dien Wellen, un du wurscht aul de Ea doavon kjrieen. Ekj bäd dit em Nomen Jesus Christus. Amen. Soo, nu woa wie äwagonen no dän Tekst, Markus Kapitel 10, Varsch 35 bat 45, daut sajcht: Nich harschen, leewa deenen. Varsch 35 sajcht: Dan kjeemen Jakobus un Johanes, Zebedäus siene Säns, un säden: Meista, wie wellen, daut du daut fa ons deist, wuano wie die froagen woaren. Hee fruach an: Waut saul ekj fa junt doonen? Lot ons bie die en diene Harlichkjeit eena aun de rajchte Sied un eena aun de linkje Sied setten. Jesus säd: Jie weeten nich, no waut jie froagen. Kjenn jie von daut Liedenskuffel drinkjen, von daut ekj drinkj, un met de Doop jedeept woaren, met dee ekj jedeept woa? See säden to am: Daut kjenn wie. Jesus säd to an: Jie woaren daut Liedenskuffel drinkjen, daut ekj drinkj, un met dän Doop jedeept woaren, met dee ekj jedeept woa. Oba toom bestemmen, wäa aun miene rajchte ooda linkje Sied setten saul, es nich miene Sach. Doa komen dee han, dee doatoo bestemt sent. Aus de 10 daut hieeden, wieren see sea vedrisslich äwa Jakobus un Johanes. Jesus roopt an toop un säd: Jie weeten, daut de Groote en dise Welt harschen un daut de Beaumte äare Jewault uteewen. Mank junt saul daut oba nich soo sennen. Wäa mank junt well groot sennen, saul jun Deena sennen. Wäa mank junt well dän väanämsten sennen, saul aulemaun's Kjnajcht sennen. Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj bedeenen to loten, oba om to deenen un sien Läwen to jäwen, väle loos to kjeepen. Soo wiet ons Tekst. Soo, wie han groots jehieet, wua Jesus rät to een rikja Maun, wäajen hee saul sien gaunzet Läwen hanjäwen. Un dan lieet Jesus aun Beloonunk, un dan vetalt Jesus siene Jinja von sien Doot. Un nu komen twee von siene Jinja no Jesus met eene Froag. Un ekj jleich daut, wan Jesus siene Jinja am waut froagen doonen. Daut wiest väl von ons Hoat en de Froagen, waut wie froagen doonen, waut ons interessieet, waut ons Ziel es. Un ver dee de Froag froagen, han dee eene Froag. Varsch 35, Jakobus un Johanes, dee säden: Meista, wie wellen, daut du fa ons deist, wuano wie die froagen woaren. Soo, dee sajen: Jesus, doo fa ons, waut wie wellen. Wie wellen han, du saust doonen, waut wie wellen. Daut es meistens, dee han Jesus nojefolcht, dee han aules hanjejäft, un nu sajen see: Daut es Tiet. Du saust mol doonen, waut wie wellen. Du kaust meist hieren en äa Stemm, woo see bloos von sikj selfst denkjen doonen. Daut hieet sikj schlajcht von dise Jinja. Oba woo väl mol hieren onse Jebäda krakjt soo dit? Veleicht bäd wie een bät soo dit: Jesus, ekj kom vondoag no die, daut du mie saust jäwen, waut ekj well. Ekj woa die waut Information jäwen, daut du de rajchte Entscheidunk kaust jäwen, un dan woascht du Dinja mien Wajch seenen un mie jäwen, waut ekj well. Een bät krakjt soo aus dise Jinja Jesus fruagen. Oba wan wie doaraun denkjen, Jesus, wan hee bäd to sien Voda, hee bäd emma: Nich mien Wellen, oba dien Wellen saul jedonen. Un leewe Frind, Gott weet, waut werkjlich daut Baste es fa ons Läwen. Wie sent weis, wan wie ons hanjäwen no sien Wellen. Un wie motten dit uk bekjanen, wie jleewen, wie han aul daut Information, oba Gott weet aules. Hee haft foaken noch waut Bätret fa ons, aus wie am vefroagen. Dise Jinja komen no Jesus un dee froagen am: "Jeff ons, waut wie wellen." Un Jesus sajcht: "Waut well jie? Waut es jun Velangen?" Un dan kjikj mol Varsch 37. De Jinja, dee sajen, waut see wellen: "Lot ons bie die en diene Harlichkjeit eena aun de rajchte Sied un eena aun de linkje Sied setten." Soo, wie woaren vestonen, waut dee wullen hia. Dee wullen han, Jesus sull een irdisches Kjennichrikj han, un dee wudden bie siene Sied sennen. Dee wudden een huaget Aumt han, dee wudden Krauft han, Macht han, veleicht Jelt, waut von dit Aumt kjeem. Oba Jesus haud groots foadich jemoakt met räden, woo hee wudd lieden un stoawen, fa daut dredde Mol. Oba aules, waut dise Jinja kjennen denkjen, es aun sikj selfst. Jesus haft groots jerät von Beloonunk, un aules, waut dee kjennen denkjen aun, wie wellen daut jratste Loon. Wie han daut mieeschte vedeent. Hast du mol soo jedocht, mien leewa Frint, ekj ha dit vedeent? Ekj han Rajcht to dit? Dee mott mie dit jäwen? Wan du opp dise Städ west, weet daut, daut Jesus siene Jinja doa uk wieren. Un Jesus haft ne Lia fa siene Jinja un uk fa die un mie. Varsch 38. Jesus säd: "Jie weeten nich, no waut jie froagen. Kjenn jie von daut Liedenskuffel drinkjen, von daut ekj drinkj, un met dee Doop jedeept woaren, met dee ekj jedeept woa?" De Jinja wullen jeieet sennen, dee wullen daut hechste Aumt han. Dee vestunden nich, daut en Gottes Rikj daut Lieden, waut met dit Aumt metjinkj. En Gottes Rikj, Lieden fa Jesus brinjt eewje Beloonunk. Foaken bekjikj wie bloos de Loon un vejäten daut Lieden, waut met daut jeit. Jesus deed lieden, hee storf. Paulus deed lieden, Petrus deed lieden, Johanes haft jeläden. Mieeschte von dise Jinja, dee wieren dootjemoakt fa äa Gloowen. Dee wieren en Jefenkjnis nenjestoppt fa äa Gloowen. Un wan wie ons Tekst von latste Wäakj studieren, wua Jesus von Beloonunk rät, hee sajcht: "Medden Vefoljunk woa jie dise Beloonunk kjrieen." Wie hieren foaken en Evangelium vondoag, waut sea väl Wicht saten deit opp aun de Beloonunk von Gott. Daut wan du een Christ woascht sennen, dan woascht du rikj sennen, dan woat Gott die wellen säajnen. Gott well daut Baste fa die. Un daut es uk ne Poat Woarheit doabennen. Oba de aundre Poat es, daut es uk Lieden von Christ. Gott haft uk een Hoat fa Sind. Un daut es uk de Zorn von Gott un uk Gott sien Rajcht toom rechten. Derch dit Kapitel von Markus, Jesus prooft siene Jinja en Balance nenn to brinjen, daut dee beid Sieden kjennen seenen. Daut de Beloonunk un daut Lieden. Ekj jäw aules opp, toom han waut Gott mie well jäwen. Un Jesus frajcht an hia: "Kaust du drinkjen von dit Kuffel? Sie jie reed toom lieden?" Wie weeten de Auntwuat von de Jinja. Oba ekj wunda, waut onse Auntwuat wudd sennen. Wan Menschen ons froagen: "West du en dän Himmel gonen? West du met Jesus sennen fa emma?" Dan saj wie: "Jo." Un sent wie mootich doamet. Oba wan Jesus die wudd dise Froag froagen: "Best du reed fa mie to lieden? Best du reed, daut Menschen woaren äwa die lachen wäajen dien Gloowen? Best du reed, eenje Frind to velieren, wan du deist mie nofoljen? Best du reed, en Jefenkjnis nenjestoppt to sennen wäajen dien Gloowen? Best du reed fa mie to lieden?" Wan Jesus die dise Froag wudd froagen, waut wudd diene Auntwuat sennen? De Jinja en Varsch 39 säden to am: "Daut kjenn wie." Jesus säd to an: "Jie woaren daut Liedenskuffel drinkjen, daut ekj drinkj, un met dän Doop jedeept woaren, met dee ekj jedeept woa. Oba to bestemmen, wäa aun miene rajchte ooda linkje Sied setten saul, es nich miene Sach. Doa komen dee han, dee doatoo bestemt sent." De Jinja sajen: "Wie kjennen lieden." Jesus sajcht: "Jie woaren." Un ekj weet nich, aus ekj dit ea ha jeläst en dit Poat, dis Tekst, de aundre Jinja, dee wieren doll. Varsch 41: Aus de 10 daut hieeden, wieren see sea vedrisslich äwa Jakobus un Johanes. Weetst, daut es daut aundre Dinkj, waut passieet mank ons Christen vondoag, krakjt soo aus daut deed mank Jesus siene Jinja. Wan wie aunfangen to jleewen, wie sent bäta, ooda wie han een hechra Aumt aus aundre Christen, daut moakt an doll. Daut jeft Scheidungen, daut moakt onse Leew kolt woaren. Ons Velangen es, wie wellen daut Baste sennen, wie wellen daut mieeschte Pries haben, wie wellen daut hechste Aumt haben, daut moakt aundre nich mootich. Un Jesus sajcht waut sea interessaunt wäajen krakjt dit Aumt. Hee sajcht nich, daut et nich soont woat jäwen. Hee sajcht, wäa opp miene rajchte Haunt un linkje Haunt sett, es nich fa mie to wälen. Soo, du muchst die froagen, wan daut nich Jesus sient es to wälen, wäa woat et wälen? Waut sajcht de Bibel? Doa komen dee han, dee doatoo bestemt sent. Jesus sajcht, dise Städ es doa hanjesat fa dee, waut doa sellen sennen. Soo, de näakjste Froag es, woo es dee Städ bestemt? Wäa woat dise Ea han en daut Gottesrikj? Wäa woat dise Beloonunk han fa Eewichkjeit? Un ekj jleew, de Auntwuat to dise Froag es de Ziel, de Hauptziel von daut Markus Buak. Un daut es krakjt, waut Jesus hia well wiesen. Daut es, wäa wellens es to deenen, dee woat de Beloonunk han. Dee waut wellens es latst jetalt woaren, dee woat daut ieeschte sennen. Kjikj mol Varsch 42 bat 45. Jesus roopt an toop un säd: Jie weeten, daut de Groote en dise Welt harschen un daut de Beaumte äare Jewault uteewen. Mank junt saul daut oba nich soo sennen. Wäa mank junt well groot sennen, saul jun Deena sennen. Wäa mank junt well de Väanämsta sennen, saul aulemaun's Kjnajcht sennen. Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj bedeenen to loten, oba om to deenen un sien Läwen to jäwen, väle loos to kjeepen. Jesus sajcht, en daut Gottesrikj saul daut aundasch sennen aus en de Welt. En de Welt brucken Menschen äa Aumt toom aundre kontrollen. Un mien leewa Frint, wan du diene Krauft ooda dien Aumt brukst toom Menschen kontrollen, en diene Famielje, en de Kjoakj, en dien Jeschaft, daut es dien Fleesch. Jesus moakt daut kloa, krakjt hia. Wie aus Christen sellen aundasch sennen. Jesus sajcht, wan du west deenen en groote Wäaj, wan du west een grooten Unjascheet moaken en daut Gottesrikj, daut Rikj buen, dan motst du deenen. Daut es nich, woo bosich kaun ekj bat bowen komen, daut es, daut ekj miene Kjnees bäajen doo un ekj sie reed toom Feet wauschen. Ekj besäkj de Hungrije, ekj sie doa fa de Kranke, ekj jeff de Darschtje to drinkjen, ekj besäkj dee, waut em Jefenkjnis sent. Jesus sajcht, waut jie han fa de weinichste jedonen, daut es, waut jie han fa mie jedonen. Hee sajcht hia, de Persoon, waut dise Städ well han, opp siene linkje ooda rajchte Sied, waut dise Beloonunk fa de Eewichkjeit well han, dee mott de Deena fa aulemaun sennen. Nu, eenjemol, wie wenschen, daut Wuat aulemaun wia hia nich bennen en dis Tekst. Oba daut es, toom dee deenen, waut die vefoljen doonen. Dee sent jäajen die, dee woaren die niemols trigjtolen, toom aulemaun deenen. Daut es daut Hoat Gottes, toom deenen. Gott sien Sän wia jeschekjt toom deenen. Un hee well han, wie sellen daut selwje Hoat han. Un hee woat dee beloonen, waut soon Hoat han fa de Eewichkjeit. En de Eewichkjeit, de Beloonunk woat komen fa dee, waut han dise Dinja jedonen, jedeent, wua kjeena daut haft jeseenen. De Städen, wua dee han jedeent, wua kjeena dee haft betolt. Kjeena dee haft jepreist, kjeena dee haft Moot jemoakt, oba dee han jedeent. Leewa Frint, hast du een Hoat fa Deenst? Ooda motst du emma jeieet sennen? West du han, Menschen sellen no die horchen? Dien Wuat saul je waut meenen? Waut emma dien irdischa Aumt, en Gott sien Rikj best du een Deena. Doa wia een grootet Kjrieech hia en de States. Doa wia een Maun en jeweenelje Kjleeda. Doa rieed doa verbie een Grupp Soldoten. Dee deeden sea scheffeln. Un äa Leida, dee bload no an, dee sullen bosja un bosja, oba dis Leida, dee wia nich reed toom halpen. Dis jeweenelja Maun, waut doa verbie rieden deed, hee fruach dis Leida: "Wuarom deist du dise Mana nich halpen?" Un dis Leida säd: "Weetst du nich mien Aumt?" Un dis Maun, waut doa verbie rieden deed, hee säd: "Daut deit mie leet." Un hee kroop rauf sien Pieet un hee neem Tiet, om dise Soldoten halpen. De Oabeit wia foadich. Dan dreid hee trigj no dis Leida, disa Huachbeaumta, un hee säd to am: "Näakjstet Mol, wan du soone Oabeit aus dit hast un nich jenuach Mana to daut doonen, dan froag dien President. Ekj woa die komen halpen." Dis Maun en dise jeweenelje Kjleeda, daut wia George Washington, de ieeschta President fa de United States. Wan wie doaraun denkjen, hee wia reed toom deenen. Hee wia reed, sikj rauf to loten, toom wäm halpen. Un wan wie doaraun denkjen, waut emma Gott fa ons froagen deit, daut Biespel sat hee derch sien Sän. Varsch 45. Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj bedeenen to loten, oba om to deenen un sien Läwen to jäwen, väle loos to kjeepen. Jesus kjeem to deenen. Hee heeld de Kranke, muak de Lepra rein, hee hilt de Kjinja opp siene Schoot, hee deed de Hungrije feeden, hee räd no de samaritische Fru. Siene Lia räd emma wäajen sien Voda, daut Gottes Rikj, un daut hee daut Wellen von sien Voda deed, un hee deend aundre. Hee läd sien Läwen han, fa diene Sind to betolen. Hee storf opp een Kjriez, daut du kaust vejäft sennen. Wie kjennen sajen, daut jratste Deenst, waut du kaust doonen, es dien Läwen hanjäwen fa eene Persoon. Un Jesus jeef sien Läwen fa die. Waut best du wellich fa am to jäwen? Woo best du wellich fa am to deenen? Leewe Frind, daut es trurich to sajen, oba wie haben Kjoakjen voll Menschen, waut onmootich, ontofräd sent en äa Christenläwen. Wan dee jleewen, dee sent nich rajcht bedeent. Dee sent nich rajcht jeieet. Dee jleewen, Menschen sullen an ieren. Un dee sent onmootich, dee grunzen, un dee moaken jieda Persoon rom an uk onmootich. De Bibel lieet, de Freid von Christenläwen kjemt von deenen. Daut kjemt von jäwen. Daut kjemt von de aundre äwa eenem sikj selfst stalen. Daut kjemt von Gottes Rikj buen enne Städ ons ieejnet Rikj. Un werkjlich, wan wie wellen daut Licht von de Welt sennen, sull wie aundasch sennen aus de Welt. Un woo sent wie aundasch aus de Welt? Wie sent reed to deenen. Best du reed to deenen? Ekj hab eene Oppgow fa die dise näakjste Wäakj. Denkj aun eene Persoon, dee waut nuscht haft, dee waut die nich kaun trigjbetolen. Veleicht haft dee waut jäajen die. Un du weetst, dee haft eene physische Noot. Däm fält waut. See aus du däm kaust deenen. Tiet nämen met däm, däm Leew bewiesen, däm halpen. Un dan see mol de Freid, waut Jesus haft fa die. Du best aus Jesus, wan du daut Hoat von een Deena hast. Un du woascht beloont sennen besied Jesus, wan du am woascht nu met dit Hoat bedeenen. Ekj sie en dän Deenst fa mienen Harn un Gott. Ekj sie en dän Deenst fa am. Manchmol stolpa ekj opp disen schmaulen Wajch. Ekj sie en dän Deenst fa am. En dän Deenst fa mienen Harn un Gott. En dän Deenst fa mienen Harn un Gott. En dän Deenst, soo lang ekj deenen kaun. Ekj sie en dän Deenst fa am. Lot mie nich vesiemen miene korte Tiet. Ekj sie en dän Deenst fa am. Siene Stemm, dee roopt to mie, west halpen nu, best du en dän Deenst fa am. En dän Deenst fa mienen Harn un Gott. En dän Deenst fa mienen Harn un Gott. En dän Deenst, soo lang ekj deenen kaun. Ekj sie en dän Deenst fa am. Ekj sie en dän Deenst bat miene latste Stund. Ekj sie en dän Deenst fa am. En dän Himmel, woa ekj deenen mienen Harn, deenen en dän Deenst fa am. En dän Deenst fa mienen Harn un Gott. En dän Deenst fa mienen Harn un Gott. En dän Deenst, soo lang ekj deenen kaun. Ekj sie en dän Deenst fa am. Du hast hia jehorcht no de evangelische Bootschoft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner, dankscheen fa hia sennen. Dit Radioprogram es unjastett von de Sommerfeldsche Mennonitengemeinde en Manitoba, von de Bergtola Mennonitengemeinde en Warman, Saskatchewan, un uk von de Zion Mennonitengemeinde en Schaunzenfeld, Manitoba. Un uk de Gowen von junt, de Toohorcha. Wan dit Program een Säajen fa die es jewast, wurscht du wellich sennen, een Säajen un eene Gow to schekjen to ons, daut wie wieda dit Program kjennen spälen opp de Städ, wua du horchen deist vondoag. Onse Adress es de Evangelische Botschaft, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, SOK 4 SO. Noch eemol, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, SOK 4 SO. Ons Website es gospelmessageradio.com. Doa kjenn jie online horchen un uk online jäwen. Dit en poa Minuten derch PayPal. Daut es gaunz eefach. Noch eemol, daut Website es gospelmessageradio.com. Ons Phonenumma, wan jie wudden wellen ons kontakten ooda wudden Poat von de WhatsApp-Grupp sennen, wua dit Program woat jiede Wäakj jeschekjt, es 306 230 7807, un daut es een kanadischet Phonenumma. Noch eemol, 306 230 7807. Ekj wensch die Gottes Säajen, daut du wurscht Moot un Krauft en dien jeistlichet Läwen haben un besonda een Jeist to deenen. Un vejät nich diene Oppgow. Dise Wäakj sieekjst du eene Persoon, waut eene Noot haft, un deist dän deenen en Leew. Un seenen, woo dien Hoat woat jeendat met de Freid von Jesus Christus. Gottes Säajen fa die. Ekj well die deenen, wäajens ekj leew die. Du hast Läwen mie jejäft. O jo, du kjeemst, wia ekj nuscht wieet. Du hast Läwen mie jejäft. Fa Hoaten, waut gaunz vebroaken, fa vedorwne Läwens storfst du aum Kjriez. Ekj socht die, om to schieren. Du hast Läwen mie jejäft. Ha, nu sie ekj gaunz nie jebuaren. Du hast Läwen mie jejäft. Gaunz en Sinden wia ekj veloaren. Jinkst nom Kjriez, neemst miene Städ. Du hast fa aule soo väl Leew, daut brocht die doa bot aum Kjriez. Ekj wia doaraun uk schuldich. Du hast Läwen mie jejäft. Diene Leew haft mien Hoat jewonnen. Du hast Läwen mie jejäft. Ekj kunn nich soo frie die